Joto no phai kaham, bo Kchuha ni Khorang YouTube channel wo sal gbangma chung Isor ni kautma sa ye chung khnalai mai ya pho. Tini yo le chung bo Isor ni kautma bo video steh han dei ha chung salai nai. Bo khebu borsi 7 bochor ni sing yo 9 bochor ni jora. Akhe book 2, Sunday school chraiha rao baoh panda wo bari khe hammo ma are ong mi joto. Je bo channel no nai tongnai nrao ni bsa rao tong khe ba nung sasaoh pho no tini yo nung Isor ni kautma khnamai nai hing ye ma siri ou. Akhe tini le raisa droi ba, tini torsa ye thanng di hing ye ro soi ye tima tong ou. Primary snungnai ni tangmar boi. Akhe ro topic tong ou nai di, bsa goba gobai khuisoing yagmo ni kautma no se tini yo chung sa ye chung sra chung khnalai nai story. Abo pai khe tini yo chung aro question sa songlai nai. Tini je jon nai ye tongnai rao le nrao question story no khna ye no tini question sungmo ma, tini nrao kau pherao laima, nrao joto chounglai di hing ye ma siri ou. Bo khe sbo chung joto si ou, ro Bible verse pori ye tongma tong ou, chung joto no ye tongmo dei. Bo khe Daniel, chung joto si ou. Akhe Daniel ni kautma rao pho no chung si ou. Akhe ro wo chung picture wo keha ri tongmo nuh ou chung joto. Bo khe Daniel bung brekhe ye Isor bung no drao phi, abo ni kautma no chung pore nai, taoh le phai di chung pore chung khnalai gana. Ro soimo khebu snungmaima kehama, bsa go bago bai khuisoing yagmo. Ro wo chung nuh ou, bo pa chung pore nai, bo pore thaoh pai khe question chung sung nai, question sung ye je bo video nai tongnai rao le nrao uaingsouh ye kau pherao naima nrao chounglai di. Phai di khe chung pore ye chung khnalai gana. Raja khe Daniel ni yak wo yakmar ri ha. Himba tre tuiphang rao khe abo no chá yag ya. Brao Daniel tangkromo no rtuhkhouh ni nai ha. Himba Daniel khe juh se thir tong ou, akhe khathoi yagmo sei. Brao raja no ain snam yag nai khe ri ha. Brouh rao prarthona khe yag nai le raja no chouh se ma ong nai. Je brouh kau la ya rao le bsa goba go bai pal khuisoing yag nai. Daniel abo ain no khna ha, are hingphi pho Daniel Isor no prarthona khemo thaoh ya. Brouh rao bung no romri ha, Daniel no bsa goba go ni hakhor wo khuisoing yag ha. Abo raja bsa goba go ni hakhor wo tre phuaing deing yo khe khaihnang thanng ha, bung Daniel no reing ha. Abo raja sini mchu mi bungba wah yag ye ksa de ong ha. Isor se ang no drao ha, Daniel sa ha. Daniel mungha ksa ong ya, tma ong mi bung Isor no asa mi. Hing khe taoh le chung joto chung khnalai ha. Abo ye taoh khe ro ni sa chung question songlai nai. Tini nrao joto kau pherao ma saohthailai di. Akhe bo ni kautma no nrao answer kaham khe rinchu khe Daniel 6 ni 1 ni sing yo 23 yo pori mai ou. Ang khe phai di taoh le ang question songnai, nrao uaingsouh ye nrao answer rilai di do. Hing khe phai di chung nailai na. Daniel samung hamya gbangma tang ou, boi de gboi ya de, abo no nrao number 1 bo khe answer nrao ri yag nai, boi are khe gboi ya. Number 1. Number 2, Daniel le gboi akhe thih tongnaiha sei. Abo le nrao sinai tei bo story yo chung sai thanngmo de, Daniel gboi de gboi ya de. Abo no pho nrao answer rilai di, number 2 ni. Taoh khe number 3, Isor se Daniel no bsa goba go ni yak ni drao ha. Answer khe gboi, gboi ya. Mtuima abo le nrao sinai, nrao answer rilai di. Taoh khe number 4, raja Daniel ni yak wo yakmar ri ha. Gboi de gboi ya de, abo pho no answer rilai di. Abo pai khe bo number 5, Daniel Isor no khlum ya. Gboi de gboi ya de, abo le nrao se sinai, nrao answer joto rilai di. Number 6, Isor se ang no drao ha, Daniel sa mi. Bo kau le Tei pho chung story yo chung khna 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 ya, abo khnamo ong khebu gboi ri nai, khna ya ong khebu gboi ya hing ye nrao ri mai ou. Hing khe khakchang ha bodei khe nrao mai sa nai khe nrao joto bo taoh wo kau sungmo ma no nrao kau pherao lai di hing ye nrao joto no palma sai. Khakchang ha Isor joto no srabo ri thou.